Soangengaha. Hai ripengrang, na·simangko ia chingni gitalgipa vlog-ona rim·chaksoa, indegimingna chingni ha·baona re·baa da·o, indegimingna chingni ia ka·rekrangba nibo dal·baengjok, indegimingna bibalbana chong·baengaha da·o, indegimingna chingni beans-rangba nangbaengjok aro, indegimingna chingni beans-koba mesoketo na·songna on·tisa, indegimingna hai nina. Nibo ia ripengrang rongmaha da·ode. Indegimingna Soakoba ija. Soenga ninana. Soangengaha. Soenge. Aia, ni rakarangko video upload ka·ani ramrang ka. Ia nibo nang·ni abina anga vlog ka·na skiengachim man·jaenga bia na·songni abina. De. Ia nibo ripengrang, ia te·mit rongmabaengaha, da·o, indegimingna, da·o soaba soengenga, nibo ia ripengrang, indegimingna na·simangna aki mesoketno, da·o, nibo ia ripengrang, indegimingna chinga da·o, ingkode aki cha·najok, indegimingna da·o soang muting aro, indegimingna mikka bang·e onimna chi napi soengengaha da·o, indegimingna chinga ingko cha·no da·o. Nibo ia, da·o ia rongsakoba aken. Nibo iaba soengengaha. Baita rongsa dongachim te·mit? Pasta donga. Chum. Pastako A·chikchi maike agana? Rongbonga. Rongbonga dongachim. Indiba ronggni dakaha, ronggni soangengachim ro ripengrang. Rongmaengjokming indiba soangengaha, una chinga da·al iako aki cha·gen iakenga, ia nibo bari baganona re·baa. Da·alde biko anga aganeatengachim ro vlog-o ka·dingachin pakma re·angenga, vlog-de agana changjaenga bia. Nok donaibo gimikko daknabe. Nibo ripengrang ia do·raiba bibalengaha da·o, bibal chong·enga da·o. Indegimingna da·o ia beans-rangming loge do·raiba dongpaha ino ge·paha. Indegimingna ia beans-rangna da·o lati on·genmo. Indegimingna ia da·o indege on·amo. Indegimingna indegin binaba on·gen aro. Indegimingna hai niangna na·simangba. Nibo ripengrang chingni mijalo mi bitchil ge·gipa dal·baengjok. Ia ini ja·pango ia gomondaba dal·baengjok, ga·supli dal·baengjok. Ia chingni ja·likrangba bibalengaha, ia biti chong·baengjok da·o. Aro ia tematuba biti nangaha, da·o bibalbaba bibalaha. Ia nibo ripengrang da·o ia te·mit ratengaha na·songni abi, ia nibo. Da·sini biko anga video agana aganjok, ru·utaha chingni video tariamo. Giming bia ka·dinge ka·dinge somaiko re·ange daha. Video tarina biko anga baita chang aganjok. Agano aganon tarina man·ja biamo. Kuskin ulta palta angaia agano meba. Da·ode te·mit ratenga ia nibo. Angko agana agana indiba anga aganjawa na·an da·alde aganbo ine biko aganachim ro. Bian on·tisa tarikali ba rakbu dakajokona. Tariasiba bia video ka·nani mingmo. Una biko anga tarikana aganachim ro. Bia tarina changja. Indiba tarina changjaba niangbomo. Biaba da·o changjaba da·an nambin kal·rorojokode changangaigenmo ripengrang. Ia te·mit ratenga. Ia te·mite nangachim ro, rongdalbaengjokchim, indiba on·tisa soangengaha, una chinga iakode cha·enajok nimingmo. Ia nibo ripengrang, ja·lik aro kariba chinga ra·baa, cha·na nimingen. De na·an skanggipa cha·e nichengbo. Practice ka·eming. Toma toja? Toaba, an·tangni ge·gipa juguna. Cha·e taibojok. Ia bilside ian skanggipa changna chingaba cha·e nienga da·on. Mo ripengrang. Bajalni ong·jamo, indegimingna an·tangni ge·gipa ong·e ga·suahamo, aro cha·naba toahamo. Oh, toaha. Cha·naba toaha. Jegitaba bini sikakara bia aganaikanbomo. Man·aba man·jawa. Bini sikakara bia aganaikanbo. Dangnaba on·tisa no kabet. Ka·o nangpilaha biko. Agana man·ja man·jana, aganbo aganbono agana changjana. Indiba na·simang chakchike niangbomo ripengrang chingni vlog-ko. Da·ode bian agan ronggen angade aganjawa do·de bang·amo. Bikon do·de anga. Bikon da·ode anga kal·atgen video, aganatgen video vlog-o. Binaba skina nanggenba mo. Angarara pangrana aganode ong·jawa, bikoba aganatgen anga. Nama namade ripengrang. Da·o saka, da·o sakime fresh fresh chingaba cha·enga. Ian chingni bari baganrang. Gomindarang, beans-rang, aro giming ka·rekrang, aro do·rai, bang·pret sambijakde, giming ja·likba bibalengahamo, dal·baengaha, ja·likba bibalengaha, nangbaengaha. Nigiming ia ja mikkang jade ja·likba rongdal rongdal dake nokmo rongma genok. Nigiming mikkang jang na·simangna minani minjugo mesokatgenmo ga·supiliming. Chingade iako ramiming ra·rika aro bilsi manggimik cha·na ja·likko. Ia nibo ripengrang, ia chingni gomindade tiksik ga·suahamo, dal·bengjok da·o bijak bang·e on·imna dal·bengaha. Da·o nigimna ia ka·maoni ia kosakchisa bang·amo. Sambijakde bang·pret aganna man·jaenga angade. Sambijakde bang·pret aganna man·jaenga. Ia nibo ripengrang, ian chingni sambijak me·su baganmo. Nigiming na·songni abide beans-na lati on·enga, ian nigiming mo. Bolko on·enga aro lati on·enga, nigiming sakachina doangchina. Nigiming lati on·jode ka·mao dujokman jugode, ka·machina bidui angjokman jugode mo dangna man·dika. Ia samsiko galna man·dikamo, dange galna man·dika. Uni a·selo lati on·enga, sakachina doangchina mo. Aro biti nangoba bitiba soja aro mikka wai dongoba. Ia lati on·ode, nigiming lati on·jaode mikka wai dongode, ka·machi ong·ode, ta·rake soaia, nosto ong·aiamo, una chinga lati on·enga. Nigiming iade gimikan beans rarasa, iarangde gimikan beans, aro nigiming iade gominda, ia chibak gominda on·tisa dongamo, asam asamo donga. Aro nigiming asam asamo gomindade ge·a. Aro ichide mi bitchil ge·gipa, aro inchide ka·rek donga, do·rai inchibak donga, ka·machide ja·lik donga, ian chibakde te·mit donga. Ian aro chingni bari baganmo. Inibo na·songni abiko bede gominda bijakrangko dikana titi on·engana, sap ka·e on·engana. Nibo ripengrang chinga ia beans-na lati songa matchotaha, indigimingna chinga da·ode nokchi anggenok, indigimna chingi na·simang gital ong·ode chingni channel-ko subscribe ka·china, aro video-ko namnikode like-ba ka·china, indigimingna da·asalde iasan, dina bye bye.